No se escucha. Bueno, gracias por venir, en serio. Y... ¡Es mi novia! gracias. De nada. Nos amamos. Yo también. Nah, es mío, oiga. No se lo presto. Or else my heart is going to pop. Guess it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. Am a fool out of love? Guess I just can't get enough. Just a little bit caught in the middle, like it's a maze. Show. The sun is hot in the sky, just like a giant spotlight. The people follow the signs and synchronize in time. It's a joke, nobody knows. They got a ticket to the show. Just enjoy the show. Da-dum-dee-dum, da-dum-dee-dum. Just enjoy the show. ¡Mi novio! ¡Mi novio! ¿Quieren otra? ¡Sí! Clarisa, no te escuchan. No me importa. ¿Seguros? Yo sí me escucho. ¿Qué tanto? ¡Un grito para Gustavo! ¡Un grito para Belardo! No, él no me gusta. Sí, a ver,
Está loco. A ver. ¿Quién está más guapo? A ver. ¡Gustavo! Ay, no sé, Gustavo. tus fans te están delatando. Creo que se merecen una de estas, ¿no? Sí, pero aviéntala para acá, güey. Ay, sí, ¿Quién? ¿Quién? Para los de atrás, no. ¡Palos de afuera! ¡Palos de afuera! Hay que gritar más. Eso... Aguas. Ay, o sea, Cuidado. los patos peleándose por ella. Hasta los... Ay, ahí tiene otros. Aviéntalos también. Ok. Ay, se sienta. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me all it was you feel. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out of love. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love that leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. We're rolling in the deep. You had my heart inside of the and played to the beat. Baby, I have no story to be told, but I don't wanna feel it. Gotta make your head burn. Think of me, the depths of your despair, making our home thunder as I show up the shade. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking I had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. We're rolling in the deep. You had my heart inside of your head, and you played it to the beat. Could have had it all. Riding in the deep. You had my heart inside of your head, and you played it, you played it to the beat. ¡Ay, viene mi novio! ¡Sal para afuera! ¡Ay, yo quiero uno! ¿Para qué solo lo tocó? ¿Y qué? Lo quiero. Ya la deja regatar. Muchas gracias. Todavía les faltan más canciones de baile. Recio, no te van a escuchar. Ay, mija, si vas a empezar. Gustavo, Si piensas estás hacer bien algo. guapo, güey. Ya
así de que salió el otro lado, ya salió del closet. Ok. Ahora, ¡Gustavo! aquí está Tatiana. ¡No! Ya vino su tía, niños. Así es que pórtense bien. Yo soy su novia. Soy la tía Tatiana. Tenemos algo muy especial. Tatiana, Hermes Music y yo en lo personal. La familia, hay cosas muy bonitas que pasan en la vida. Y cuando el éxito se debe al amor, cuando el éxito se debe a la armonía, son un ejemplo. Entonces quiero invitar aquí a los seres más importantes, los más importantes.